Ka lava ki he pongipongi ni. Ko e ʻaho ni kuo lava mai ki Onehunga ke fakahoko atu e kiʻi, hono live stream ko ia ʻa e fakaʻeiki ʻo Charles Anthony Pongi, ʻa ia ʻoku mou ʻiloʻi pē ʻa e hisitōlia pea mo e meʻa naʻe hoko. Ka ʻoku ou loto pē ke u kiʻi huluʻi atu teʻeki ke kamata, teʻeki ke fakaele mai ʻa Anthony, teʻeki ke kamata e polokalama. Ka ʻoku ou loto pē ke huluʻi atu kiate kimoutolu. Ko ʻene tuʻu eni ʻi tuʻa. ʻA ia ʻoku fakahoko e polokalama ko eni, ʻi he falemate ko eni, Tipu Funerals ʻi Onehunga. ʻA ia ko ʻene tuʻu eni ʻi he tuʻa eni mo e talitali kotoa pē ke fakaele mai ko ia ʻa e meʻa fakaʻeiki. Tokolahi pē kau polisi, tokolahi pē mo e kakai, fāmili pea mo e kāinga Tonga, ʻoku nau ʻosi lava mai ki tuʻa ni, mau talitali kātoa pē tuʻa ni. ʻOku tokolahi pē mo e ko ia kulupu, ko e kau kengi ʻoku nau kau mai heni, ʻo lava ke nau ō mai ʻo fakahoko ʻenau fakaʻapaʻapa fakaʻosi ki he siʻi meʻa fakaʻeiki ko eni ʻo Charles. ʻOku ou fakaʻamu pē ʻe lelei pē ʻetau ʻinitaneti he ʻaho ni. Ko e satellite fainga mai heni. Pea ko e foʻi hala ko eni ki he falemate, ʻoku maʻu kātoa ia ʻe he maʻu teuteu ko eni ki he fakaele mai meʻa fakaʻeiki. ʻOsi maau e ʻū kēmola ʻi loto ki he teuteu ko ia hono malangaʻi. Ka ʻoku ou kiʻi hū mai ki tuʻa ni ʻo vakai atu ki he tokolahi ko ia kakai. Ka ʻoku ou loto ke u kiʻi hulu atu pē ke mou mamata mai ki ai. ʻIloʻi pē ngaahi uike ko eni kuo maliu atu, naʻe ko e tokoua ko eni, Charles Anthony Pongi, naʻe fanaʻi ia ʻi Peleʻunesi, ʻo ne siʻi mālōlō ai. Ka ko e tuʻunga ia ko ia ʻa e teuteu ko eni ke fakahoko hono meʻa fakaʻeiki, pea kuo lava mai e kulupu ko ē naʻa ne kau ki ai, ʻa e kulupu fakasōsiale ia naʻa ne kau ki ai, naʻa ne sīpinga ki ai, e kulupu ko eni, mou fakatokangaʻi pē ʻoku nau fonu heni, nau ngaahi taiki. ʻOku ʻi heni foki mo e kau polisi. ʻA ia ʻoku nau lava mai ke fakapapauʻi pē ʻoku tauhi e melino, ʻikai ke ngaahi meʻa hoko. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ʻe tuku mo e tau fakaitaha ko eni. He tuʻu ʻi tuʻa ni ke ʻoua naʻa ʻi ai ha faʻahinga meʻa ʻe hoko, ke haʻu e kulupu ia ʻe taha, kengi ia ʻe taha, ʻo fai ha fana ʻi tuʻa ni ka mau tuʻutāmaki ai. ʻOku ʻi ai e kāinga ko eni ʻoku tuʻu ai. Ka neongo ia he ʻikai ke fai ha loto siʻi he tuʻu ʻi tuʻa ni. Ko e ngaahi hū tokolahi ʻaupito pē ʻa e kāinga, ko e tokolahi mo e kau polisi ʻoku nau ʻi heni, teuteu ai. Mo ana fakaʻamu pē ʻoku ke mamata mai ki hono fakahoko ʻo e laivi ko eni. ʻOku laivi pē naʻa ke telefoni pē. Naʻe teʻeki ke kamata e polokalama. Ko ʻene haʻu mai pē, fakaele mai pē ʻa e sino ʻo Salesi. Pea ke mau hū leva ki loto ʻo fakahoko atu ai ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni. ʻAi ke ne tuʻu ʻo. Mou sio pē ki he kakai tokolahi ʻaupito hotau kāinga heni ʻoku nau lava mai, teuteu ko ia ke fai lotu pea mo e fakaʻapaʻapa fakaʻosi kia Salesi ʻi he ui kuo fai kiate ia. ʻOku ou loto ke huluʻi atu, ke mai ke suʻu ʻa e kulupu fakasōsiale naʻe siʻi kau ki ai ʻa Salesi. ʻA ia ʻoku nau, ko eni kuo fai fakaele mai ke vakai atu ki he tafaʻaki ko ē ki Mangere ʻoku nau fai fakaele mai. Hangē maiki. Maiki eni ʻe fiha 100 mo nau. Ni au ko te au, ē? Nau lava mai he ʻaho ni ke fai fakaʻapaʻapa ko ia kia Sālesi. ʻOku Tokolahi ʻaupito ʻa e lava mai ko ia ʻa e kulupu ko eni. Naʻa ō mai ko e taha eni e kulupu eni naʻe fakasōsiale naʻe kau ki ai ʻa Sālesi, kuo nau, mahalo pē mo e ngaahi kulupu kehe pē, nau ongoʻi ʻa e meʻa kuo hoko. Pea kuo nau lava mai heʻenau ngaahi paiki ke fakahā ʻenau fakaʻapaʻapa fakaʻosi ki he tokoua ko eni. Fakaʻamu pē ʻoku ongo lelei atu pē, pea ʻata lelei atu pē kiate kimoutolu ʻa e meʻa ko ē naʻe hoko, hoko eni ʻi Onehunga, ʻi he Hills Road ʻi Onehunga. Ko e toki eni ʻaku ʻi he meʻa fakaʻaiki ʻoku tokolahi pē he fakaʻaiki ko eni. ʻOku fai ai pē paiki, meʻa fakaʻaiki ʻoku ʻalu ʻo faitā ai, paiki pē nima, pē ono, pē valu. Ko ʻene tuʻu ko eni, sio pē ke ʻosi e paiki mahalo. Kapau teʻeki ke ʻilo pe ko e faitā ko eni ʻoku fakahoko mei fē ia. ʻOku fakahoko eni mei he Hills Road ʻi Onehunga, ʻi Nuʻusila pē. ʻA ia ko e meʻa fakaʻaiki eni ʻo Charles Anthony Pongi, ko e foha eni ʻo Moana pea mo John. Location pē eni ʻoku hahamolokia ʻi he hoko. Ka ko e huluhulu atu pē ke mou vakai mai ki ai. Siʻi kakai, ʻikai ke nau hanga nautolu ʻo loto. Ko e, nau lava mai nautolu ko eni te nau tuʻu ʻi pē. Ko e kiʻi space ko ē ʻi loto ia, ko e mate ʻo ka ke lahi pē fē mana hao pē toko 150 ai. Ko e tea. Ko e fuʻu kakai ia ko eni nau heni he ʻikai ke haofia ia nautolu ia ke nau ʻi loto ʻi he meʻa ko e malaʻe. Ka ʻoku, ko e kiʻi fangata te ku laivi heni. Kau hū ki fale te u ki he hoko atu ko ē ʻetau laivi he polokalama ko ia he malangaʻi ʻo Sālesi. Ko e tuʻu ia mau ia he taimi ni. ʻAi hulu atu pē ko e te mahalo te nau tali pē heni. Ka ko e taimi ko ē te mau hāʻele ai ʻosi e malangaʻi ki he malaʻe ko ē ʻi Papatoetoe, Manukau Gardens, mahalo no. Ko e mahalo ʻe ʻi heni pē e ʻū paiki ko eni ke nau fakahāʻele. Charles, malaʻe ko ē, ʻe fakahoko ʻe hono ʻōteli. ʻE toki huluhulu atu pē, te u hake ke hulu atu ʻanai he ʻosi ko ia ʻa e malangaʻi. Ka mou mamata mai pē, fakahoko atu pē malangaʻi, heni ke tau pē. Ke mou mamata mai pē ki ai.